Першы дзень работы двухдзённай нарады прайшоў у Пружанах. Тое, чым жывуць і выхоўваюць сваіх навучэнцаў установы адукацыі з усёй вобласці, адлюстравалі ў своеасаблівым кірмашы ведаў і уменняў. Аб педагагічных поспехах тут гавораць не лічбы і галачкі, а ўмелыя рукі вучняў. Ды і самі хлопцы і дзяўчаты наперабой расхвальваюць свае школы і каледжы. Там много разных интересных конкурсов, где можно проявлять себя, свои таланты, где можно многому научиться. Если у тебя не получается, тебя поддержат и научат. Я выбрал направление велосервис, и на велосервисе нас учат чинить велосипеды. Мне это очень интересно. Я выбрал, потому что мой папа инженер, и я хочу научиться так же делать, как он. Все. В нашем учебном заведении очень много всяких интересных проектов, и детям некогда скучать. Наши ребята хотят, чтобы все дети были здоровы. Они оказывают и материальную, и моральную поддержку детям, которые находятся в детских больницах, в приютах. Они часто посещают дом престарелых. Я считаю, что это не просто нужно ли, это необходимо. Помогает нашим детям стать добрее. И мы реально видим, как они становятся другими. Вопыт гэтых устаноў заслужвае, каб яго пераймалі. Аб неабходнасці прывіваць школьнікам любоў да працы і аб карыснасці працоўнага навучання шмат гаварылі і падчас нарады. Если раньше в сельской местности, да и в районных центрах очень много, значит, дети занимались физическим трудом, ну, в разных направлениях, в том числе и в школе. Я помню свою школу, когда мы их называли уроки труда, да, значит, где активно значит, занимались и работали. В летнее время были летние лагеря, трудовые и так далее занимались. В последнее время, ну, вот все тенденции, которые связаны с интернетом, с другими вещами, где человек может, значит, получить информацию, его это втягивает, и получается, что они действительно, значит, увлекаются односторонне. Поэтому надо вернуться к тому старому хорошему, что было. А какие формы и методы, они должны быть разные, они не могут быть одинаковые для всех, потому что нельзя сегодня сравнить, допустим, сельскую школу и городскую школу. Слава Богу, что у нас в Брестской области очень много по сравнению с другими детей в сельской местности. Это хорошо, потому что они там больше приучены к труду. Поэтому надо это все вот посмотреть, уравновесить. Конечно, не в ущерб учебе, а наоборот для учебы, потому что учащийся должен быть прежде всего физически здоровым. Тогда будет проще ему даваться и знания. Як вядома, на карысць здароўя школьнікаў павінна спрацаваць і сёлетняе новаўвядзенне. З 1 верасня больш за палову школ рэгіёна вучэбны працэс будуць пачынаць з 9 гадзін. Усё дыферэнцыравана з улікам зручнасці для вучняў і бацькоў. Мы должны учитывать тот факт, что наиболее благоприятное время начала занятий, и это определено санитарными нормами, 8:30-9:00. Все школы, которые на сегодняшний день работают в одну смену, имеют возможность начинать занятия в 9 часов. Особенно в сельской местности, где осуществляется подвоз. Крупные школы, которые расположены в городской местности и где очень большой контингент учащихся от 1000 и выше, будут начинать свою работу с 8:30 и даже порой с 8:15. На нарадзе актыўна абмяркоўвалі актуальныя пытанні развіцця адукацыйнай галіны, узнятыя падчас нядаўняга рэспубліканскага педсавета з удзелам прэзідэнта Беларусі Аляксандра Лукашэнкі. Цэнтральная тэма – павышэнне якасці ведаў. Дарэчы, тут педагогі Брэсцкай вобласці ўносяць сваю лепту і ў агульнарэспубліканскі працэс. Аўтар гэтых дапаможнікаў для другога і трэцяга класаў – дырэктар першай бярозаўскай школы Мікалай Жуковіч. Кожная кніжка – своеасаблівы навігатар па беларускай літаратуры. Жаданне ўдасканаліць падручнікі падштурхнула педагога-практыка з вялікім стажам узяцца за працу самастойна. Звярнуць увагу як філолаг са стажам, лічу, у першую чаргу трэба на падрыхтоўку да ўспрыняцця твора дзецьмі. Асабліва пазнаёміць спачатку з незнаёмай лексікай, якая будзе гучаць у творы, а ўжо потым прыступіць да чытання твора. Я лічу, што это дужа важны момант, які я паламаў у нашай методыцы. Спачатку лексіка, а потым мастацкі твор. Вярнуў у дапаможнікі карціны, скульптуры. Я пастараўся увесці ў дапаможнік яшчэ і выхаваўчы патэнцыял. Допустим, калі мы вывучаем верш Янкі Купалы «Хлопчык і лётчык», то я не мог, як аўтар, сказаць деткам на зялёнай плашцы, Што гэта любімы твор яшчэ быў не толькі многіх беларусаў, а менавіта першага касманаўта ў свеце Юрія Алексеевича Гагарина. Зараз Мікалай Жуковіч працуе над дапаможнікам для 4 класа. Яго аўтар задумаў выканаць у форме папяровага планшета. Выніковасць работы педагога ў Брэсцкай вобласці ў розных накірунках адзначыў і дырэктар дэпартамента кантролю адукацыі Міністэрства адукацыі Беларусі Уладзімір Здановіч. По результатам нашего анкетирования удовлетворенность родителей спектром услуг и качеством дополнительного образования детей и молодежи на высоком уровне в республике. Значительно снижен уровень правонарушений среди подростков. Немаловажно и то, что в области очень грамотно проводится оптимизация учреждений образования с учетом обеспечения баланса интересов региона, отраслей и населения. Гаворачы аб інавацыйных працэсах у адукацыі, на нарадзе не раз падкрэслівалі: неабходнасці карэннай перабудовы няма. Нам отказываться абсолютно нечего, и мы должны гордиться своей школой, которая создана многими десятилетиями, значит, в том числе и белорусская школа. Поэтому мы же знаем, сколько в нашей республике, значит, известных людей, ученых, писателей, поэтов и так далее. Это же все выходцы из школы когда-то, поэтому зачем от этого отказываться? А то, что сегодня есть новые направления и тенденции, их, конечно, тоже надо применять, потому что все развивается. Самыя паспяховыя педагогі па выніках прафесійнай дзейнасці адзначаны ўзнагародамі. Сёння работа абласной нарады працягваецца. Пасяджэнні ў профільных секцыях пройдуць на базе розных навучальных устаноў рэгіёна. Аліса Грыгарчук, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».